Hey, thank you, tatay. We visited the Sto Nico Shrine in Cebu City and tried the point and shoot with print photography. So, daghan may nagpa-picture guys. Magpa-pictures at me. So, nakita na mo si Lolo. Na usas sa mga pinakadugin and then shoot tayo sa Santa Niña. So, support local. So, ano na siya guys? Support local ba? Sige na. Ang galing ni Tatay Mag Angle. Hey, thank you, tatay.